Assalawma áleykum, gazetamız ıqlasbentleri. Mine, búgin bizler dóretiwshilik jámáátimiz benen birge Gújimli mákan puqaralar jıyınına keldik. Bar bilgeni awzında, sawdıraq qaraqalpaǵım, jan sáwlesi kózinde. Jawdıraq qaraqalpaǵım. Kewili keń maydanday, tamǵa juldız jayǵanday, pisip turǵan naymanday, gewdirek qaraqalpaǵım. Zaman barar ózgerip, esitkendi kóz kórip. Zariypa apa, mına siziń úy aldı qıytaq jerińizge keldik ta búgin. Bul atızıńızda miywe nállerinen basqa palız eginlerin hám kórip atırmız. Mına kózdiń jawın alatuǵın júzimlerińiz bar. Bul júzimlerdi tárbiyalaw jumısları qalay ketip atır házirgi kúnde? Quslardan qalay saqlap atırsız bulardı? Solar haqqında aytıp berseńiz. Mına júzimdi tárbiyalaw, eń birinshi gúzde jaqsılap jerge kómemiz, odan keyin báhárde ashıp, túbine tógin berip, sonıń arasında dáramat beredi. Mine, quslar hám kóp, quslar kóp bolǵannan keyin qasında otırıp, jańaǵı baqlashka menen qaǵıp otıramız quslardı qorǵaw ushın, bolmasa qoymaydı. Hár bir xojalıqta ózleriniń kishkene ǵana tamarqa jerine hár kim ózine úyine kerekli zatların egip aladı. Mine, men usı jerime, 6 sotik jerime hár qıylı miywalardı egip qoyıppan. Minekey, baklajan bar, burısh bar, pomidorım bar, qıyarlarımdı satıp boldım. Miywalarıńızdıń qanday túrleri bar, miywelerdiń? Miywalardan erigim bar, alma, almurtlarım bar edi, boldım olardı. Ánjirim bar, shabdalarım bar, solardıń, erigim bar, awa. Solardı eń birinshi sol balalarıma jegizemen, odan keyin bazarǵa, qońsılarıma beremen. Awısqanın qaq qılıp alaman, qaynatıp alaman balalarǵa qıstıń kúni jegiziw ushın. Apa, bulardıń dáramatı qalay bolıp atır? Bir shańaraqtı baǵıwǵa boladı ma dáramatı? Boladı, dáramatı boladı. Óziń, óziń jańa ne qılasań, dáramattı alıwıńa boladı. Onıń ushın jumıs islew kerek, mına tárbiyalaw kerek, miynet etiw kerek. Kúnde usını baǵqa qarawıń kerek. Tań azannan, tań azannan baslap, awa, erte báhárden shıǵamız. Endi júzimlerdiń qanday túrlerin egip qoyıpsız, apa? Minekey, júzim, qolımdaǵı qızıl júzim. Qara júzimim bar, onıń ushın taypı júzimlerim bar. Gúzde pisetuǵın. 20 túp júzimim bar. Mına ortalarına egip qoyıppan kóbeytiw ushın. 25 tey bar. Awa, ánjir hám egip qoyıppan. Jılda alaman. Ónimi jaqsı bolıp atır ma? Boladı ónimi. Bıyıl kóbirek saldı. Keshegi jılı azıraq salıp edi. Qaynatıp, varenye qılaman onı. Qalaǵa shıǵarmayman. Bir yaratqan ózińe yar bolsın. Hey! Alǵa bas, alǵa, alǵa de! Men Tursınbaeva Zariypa, Gújimli mákan puqaralar jıyınında turaman. Kóshemizdiń atı Gúlzar. Sebebi hár bir xojalıqtıń dógereginde hár qıylı miywalardı egip qoyıptı. Torǵayday shırlattı shının aytqan shayırdı. Tar jolǵa tursań dus kelip, dana bol, qaraqalpaǵım. Ózińe óziń kúsh berip, pana bol.